Odi, odi. Odi, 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 odi. Odi, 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 mi e bari odi mensen. Even 5 minuten. Mi e kon, want mi du even wan sani dyaso, maar a e go now. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a bakana disi, you know. Èn mi wani taigi unu taki grantangi di un e teki a ten fu kon arki a program A Konfo na Wi Sani. Èn mi wani taigi unu taki tide wi o taki abra dren. San na wan dren? Dati na wi o taki tide. Maar even, mi druk even wan sani even dyaso fu go live. Ya mensen. Èn dati mi ben abi fu du even. Èn mi si wan sani ete no de bun dya ete. Un kan hori even nanga mi, even dan mi e kon direct nanga unu. Fosi mi go doro, mi o poti wan poku go doro. Èn dan mi e kon direct nanga unu. Ya mensen. Kon luku san e hori mi op even. Want livestreaming, oh, oké. Mi e teki mi livestreaming op, kon luku san mi e du ya. Efu mi e du ala sani bun. Mi e teki mi stream de off, maar wi o luku san e psa. Go live. Live. Te mi de live, I don't know efu mi de live, mensen. Check even. Efu mi de wel live te bezien, dan mi o go doro nanga program, maar mi wani make sure dat mi de live, mensen. Un tan even nanga mi. Kon mi take a look even san e psa even, want mi ben man go even fu si live stream. Ma mi no e si dati ete. Oké, I guess mi de live. Èn mi o luku efu a de, mi de live, want te mi e si, mi no e si misrefi dyaso. Èn mi o luku san na a probleem eigenlijk. San ede mi no de live ete. Want mi livestreaming is off. Maar a mus de live, ma mi no e si misrefi ete. Kon luku tapu mi encoder even, efu wan sani de verkeerd. Kon mi stop mi livestreaming. Livestreaming baka. Ya. Kon mi luku fa a de, fa ala sani de, èn I guess now mi de bun nanga sani. Stream, stream, the stream is continue. Oké. Mi e check even wan sani, mensen, un de nanga mi even. Kon mi luku fa ala sani e go. Efu ala sani seti, want tapu mi beeld mi no man si misrefi. Ma now mi e luku efu mi de live even. Èn mi denki mi de live tapu a sani. Ma in elk geval, mi wani bari un alamala odi, odi, odi na bakana disi. Tide na sonde, mi man ben bun 10, juni 10. Èn mi wani taigi un taki disi na a program A Konfo na Wi Sani. Mi e aksi un pardon fu wan technical probleem san mi ben abi net. Maar ala sani de bun. Èn mi ben abi wan pikin storing, maar a storing mopo èn ala sani de falek bun now de baka. Èn Tide, fosi mi go doro, mi wani bari ala sma wan bigi odi tide tapu a bakana disi. Mi wani feliciteer ala sma anga den friyari-dei, den wan san ben abi friyari, feliciteer den wan san friyari tide. Mi e feliciteer un alamala tide. En mi wani taigi un taki, pardon, ala sani switi switi. En mi wani taki den sma san ben abi dede ini den famiri, mi e kondoleri un alamala. En veel sterkte toe, en den wan san siki, mi e taigi unu veel beterschap, un kon betre es'esi, en kon es'esi mindri un lobiwan. En tide a program disi mi o taki abra a konfo na wi sani, mi o taki abra a program na a konfo na wi sani, en mi o taki abra dren, san na wan dren. Ma fosi mi wani go doro, mi wani taigi un ala sma power, den wan san e bribi ini a konfo sani, a no eigenlijk a san bribi ini a konfo. A san na ini yu mus abi en ini. A konfo sani na de ini yu, yu no man puru en, yu no man du neks anga en. Solanga yu sabi yu afo mopo Afrika, dan a sani disi na fu yu. Yu no go bai en, yu no go teki, yu no go suku. En dan mi wani taigi un alamala, pardon, mi neki drai, mi o dringi wan sani even. Mi wani taigi un alamala taki, mi lobi fa ala sani e go, en mi wani taigi un alamala grantangi di un e comment. En efu un abi wan sani fu taki, efu aksi of wan sani san mi taki verkeerd en un wani corrigeer mi, correct mi, un mag, un kan bel kon ini tapu MSN, tapu Facebook, of un kan bel mi tapu, fa den e kari en, tapu WhatsApp. En dati mi wani taigi unu. You know, dati na a tori san mi wani tyari kon gi unu. Mi e du wantu sani even snel, snel, omdat mi ben abi even wan pikin technische probleem. Maar san mi wani taigi unu, taki mi yere wan lo sani, wan lo aksi kon in. Ma a sani san mi wani tyari kon na dren. Omdat mi wani taki abra dren sani, want mi no sabi efu un sabi of sma leg a sani disi uit baka. En sma e aksi son leisi san na wan dren. Oké. Wan dren, sma e taki dren. Maar a sani a no wan dren. Mi o leg uit bun san na a sani. A dren, san den man e kari dren, toch? A no dren. Te yu e go sribi, yu e sribi, a yu e si taki yu de, yu no de moro dape pe yu de. Ma yu de. A yorka fu yu no dape, ma a de. En te yu e, den man e taki dren, mi e taki a no dren. San e psa a pisi dati, toch, mi o leg uit, a pisi dati san e psa na yu yeye, den konfo, den bigisma san dyodyo yu, den teki yu, e tyari yu go ini a dungru. Te mi e taki dungru, den tyari yu meki yu go si ini a dungru, bika te yu e luku now, yu no man si ini a dungru, mi no man si ini a dungru, yu no man si ini a dungru. Solanga a obia no bari, no de na mi tapu, mi no man si, efu wan sma kon sidon na fesi, mi no man si noti. Solanga a sma, a obia no kon e sori mi den sani, mi no man si. Na leki a de a dren, toch, a dren den man e teki yu, e tyari yu go ini a dungru go si sani dati den wani yu fu si. Den si, den wani meki yu si ini a dungru, san e psa, den man e opo yu ai. Yu ai e opo, en dan yu kan si door a duisternis, a dungru. En efu wan sani de san no de bun, of wan sani de san yu mu sabi, dan den man e kon, dan den man e tyari yu go ini a dungru, dan yu e si ala sani san yu abi fu de. A no wan dren. Bika sanede mi e taki a no wan dren? Bika yu dape. Yu e si ala sani krinkrin san e pasa. Dati betekent yu no e dren. Yu gwe libi a buba. A yeye fu yu e gwe. En dan yu e go, den konfo of sortu konfo e teki yu tyari go fara. Son leisi den kan tyari. Leki fa mi de dyaso. Mi kan go tan Sranan, dan mi de dyaso. Mi kan go tan Afrika, ma mi de dyaso. A so den konfo e teki yu, e tyari go na wan presi, èn e sori, den sori yu san yu musu si. Den no sori yu ala sani, ma den sori yu wantu sani san yu musu si, èn yu musu let op bun san yu e si. Mi o gi wan voorbeeld. Te den man disi e teki yu tyari go toch, dan kon taki wan puku e trobi. Wan puku e trobi èn a puku wani meki yu si en. Oké? A puku kmopo na postu, dan a e kai yu now, toch? Dan a man o kon, dan a man o tyari yu go now, go si pe a de, pe a e tan, èn o sori san a abi san weri. San a no e prodo, san a e nyan of san a e dringi, a o sori precies. Daarom te yu e gwe, kon poti te yu e gwe ini wan dren, yu mus let tapu bepaalde sani, èn yu o si precies taki te yu kisi yusrefi, yu ede o de nomo tapu wan sani of tapu tu sani. Meeste geval, na a puku lobi sori en owru, a lobi sori en son leisi en dri futu patu, a lobi sori en pangi, èn a lobi sori en isri boi. A weri wan isri na en anu. Oké? Oké, mi kisi even wan break, mi o antwoord a break disi even snel, snel. O, mi go baka even pe mi ben de. Ya. Èn mi o piki a sma dati dadelijk. Ya, yu sa aksi mi wan sani, yu kan contact mi in private. Baka program yu kan bel mi tapu Facebook èn un kan taki. Ma ya, leki fa mi taki, a puku san e sori den sani disi, a wani meki yu sabi san a e weri, san de na en skin. Èn meeste geval te yu e si a man disi so, dan meeste geval na wan obia. Te a man e sori en dri futu patu, a man e sori en owru, a man e sori en boi. Dan yu mus sabi taki a man disi, a puku disi, a no wan gewoon apuku. Te mi e taki gewoon apuku, yu abi tu sortu apuku. Yu abi a obia wan anga yu abi gewoon apuku san e bari gewoon tapu sma gewoon. Ma no meki grap anga no wan fu den tu, ala den tu de na fasi. Dan mi o go baka tapu a dren sani. Un mus sabi taki den dren, in meeste geval te yu e dren, hè, un mus sabi taki dren abi betekenis altijd, wan dren abi betekenis. Wan dren altijd abi betekenis. En a no alamala abi betekenis, ma meeste dren abi betekenis. Na fasi fa yu e si a dren. Fa yu e si en, èn fa yu e benadelen, ma benader a dren. Son leisi sma no e, fa den kari en, no e luku precies, of no abi trobi san a dren a de, den kisi wan dren, dan den libi en na wan sei. Efu na wan belangrijk dren, yu o kisi a dren baka, den man o sori yu baka. Efu, fa den kari en, efu yu no arki a dren baka, den man o gi en derde leisi. Dan den man no gi yu a dren moro. Dan yu kan sabi taki wan sani o pasa. Wan belangrijk sani o pasa, wan erg sani o pasa, wan sani o pasa. Un mus sabi dati. Daarom mi o taigi un altijd taki, te yu kisi wan dren, maar a no ala dren na dren. Te yu kisi wan dren, efu yu no man losi a dren op, benader wan sma, wan bigisma of suma, dan kande den kan taigi taki, kan taigi a dren of den kan sori wan sma taki go dape, a man dati of a uma dati kan taigi a dren. Dren e kon ini ala sortu fasi. Pardon, ini ala sortu fasi dren e kon. Yu kan si dren, den man kan tyari go, leki fa mi taki, tan Afrika, den man kan tyari go te na yu pranasi, den man kan tyari go wan lo presi, den man kan tyari go srefi na yu oso srefi. Èn na yu gran gran oso of na yu mma oso den man kan tyari go èn sori wan sani dape. Èn meeste geval, un mus sabi, kon un let tapu a sani disi uit. Te yu e kisi wan dren, toch, yu o altijd o si, efu yu kisi wan dren fu yu konfo, kon taki wan konfo fu yu o tyari wan dren, Meeste geval o sori wan sma san yu sabi, wan sma san yu e vertrouw, wan beste mati o sori yu altijd. Ma yu mu sabi, a no a beste mati, na a konfo fu yu. Wan fu den konfo fu yu e tyari a boskopu dati kon. Son leisi yu kan dren anga yu dede mama, of yu dede papa, of yu granmama. Èn son leisi te yu e si den sani disi, den boskopu disi, yu mu sabi taki te yu e dren abra, te yu si yu e gwe na dungru go si, dan yu mu sabi te yu si yu e dren abra dede sama fu yu sei, yu mma, yu ppa, yu granmma, yu tante, suma na ini a famiri yu e si, dan yu mu sabi taki a dren disi na wan ernstig dren, na wan dren san yu mus teki na ati èn teki a yu koko fu go fende uit san na a betekenis fu a dren disi. Want meeste geval, te yu e dren abra den dedewan, dan betekent taki son leisi a de taki wan sani ini a famiri no de bun of wan sani na yu no de bun, èn dan yu mus go èn go luku san na a betekenis, want den dedewan na den wan san mopo a sabana, èn den man dati e tyari boskopu san de werkelijk, werkelijk ernstig. Èn yu no mus meki spotu anga den dren, te yu e dren anga den sma disi, omdat san ede, den sma disi no e mopo suma sabana kon fu tyari boskopu kon. Den no e mopo suma na sabana e tyari boskopu kon, omdat san ede, a pasi fu sabana fu doro a langa. Èn a abi wan lo lo sani tapu a pasi, èn wan lo sani a psa fosi den man doro na yu. Dan te yu si den man doro, dati betekent na wan heel ernstig, erg sani. Na dyompo opo, efu yu man dyompo, dyompo ini wan plane èn go du san yu mus abi. San ede mi e taki so, no neem mi kwalijk, a so mi e taki, mi lobi meki jokes, ma mi joke na ernstig. Ya. Ini dren son leisi, den man kan tyari go na liba, na ini busi. Èn son leisi den sani dati moro furu na konfo san de ini busi of san de ini watra. Èn wan tra dren san de moro, yu e yere furu èn sma no sabi a betekenis fu en. Èn na te yu e dren, dan yu e dren nanga tyiman. Te mi e taki tyiman, mi e taki yu e dren nanga tyinengre. Solanga, zodra yu e dren nanga tyinengre ini yu dren, right? Dan yu musu de gevaarlijk voorzichtig. Omdat san ede, tyinengre ini dren na moro, a no mi taki moro, na bakru. Na tyiman, mi e kari den man dati tyiman, mi e kari bakru tyiman. Den man dati na bakru. Èn a fasi fa yu e si a man ini yu dren, hè? Yu kan si en ala sortu fasi. Yu kan si en, a e kon, a e plei nanga yu, a e naki yu, a e hari yu futu, ala sortu sani. Te yu si den sani dati e psa ini yu dren, right? Dan yu musu de op je hoede. Yu mus de gevaarlijk, yu mus teki wan plane. Yu mus teki wan plane èn go na wan obiaman of go na wan bigisma of san, èn te yu taki, mi dren abra tyinengre èn den ben fon mi of den ben materi. Son leisi yu o dren nanga a man, a man e suku fu kon meki lobi nanga yu. Son leisi na manengre, son leisi na umasma, a e pasa, a man dati e kon suku fu meki lobi nanga yu, want a man dati, te yu si den sani dati e psa, yu mus opo snel, omdat san ede, a man e kon nanga wan bedoeling fu du wan sani nanga yu. Èn a man e bigin, te a man e kon, a man e bigin plei nanga yu ini yu dren. A man e tyari yu go èn sori san o du nanga yu. Èn dat betekent, daarom yu mus de gevaarlijk snel èn dyompo fu go onderzoek a tori disi. Efu yu si tyinengre, yu si den gewoon, den waka, den taki nanga yu gewoon, son leisi na sani san de ini, son leisi na sani de ini famiri. Èn a wan aandacht, yu kan si en wan lo fasi, den kon wan lo fasi, èn den du wan lo sani. Den man disi abi wan lo fasi te den benader yu. Ma a moro belangrijk wan san mi wani meki yu sabi, na te a man e kon hari yu futu, te a man e kon naki, te a man e bigin marteli, dan yu mus sabi wan sani no de bun, èn a man disi de fu kon du yu ogri. Èn a san ede a e du dati, Mi no kan taigi, a kan de ala sortu sani, a kan de wan sma seni en kon gi. A kan de a de ini a famiri, a wan aandacht, ma no wan sma no e luku en. Na dati a man o bigin du nanga yu. Èn son leisi a man no e tyari go yu dren, son leisi yu kan si a man gewoon ini yu oso. Te mi e taki oso, kan de gewoon plotseling yu si wan pikin nengre, wan skadu sa brup ini yu oso. Dati na den wan san e luku aandacht, anga den wan san sma son leisi seni kon gi trawan. Dati na den wan san yu mu de fala voorzichtig te yu si den man dati, iedereen, want den man dati na moeilijk man, èn den man disi moeilijk. A trawan, a man no kon nanga den sani dati, a man o kon rustig, a man, yu si a man, yu si wan meisje, wan boi. Den kon ala fasi, den kon wan meisje, wan boi. Ma son leisi yu kan si ini yu dren te den man tyari go a dungru tu. Yu kan si wan langa man. Te mi e taki langa wan, kande wan langa langa man, dan yu e si a e waka nanga wan pikin boi. Te den si den boskopu disi, na meeste geval na kabra. Yu o si den man disi, den man san obi a bara den tapu, den man disi dati o si den dren dati moro furu. Yu o si wan langa man, dan a man de nanga wan pikin boi. Èn dan yu mu sabi taki, ei, wan sani de san mi abi go luku, èn go luku sani en. Efu yu no man ferstan, efu yu no sabi sani en, go na wan obiaman, go na wan sabi, of wan sma san, wan bigisma fi yu, èn taigi den, èn kande den sma kan taigi taki, hei, go na sowan sma, sowan sma. Dati na den dren over den a pikinman nanga a langaman, nanga kabra. Mi ben taki a sani disi kba, fa mi e behandel dren tide, dan mi o taki a sani disi baka over na apuku. Kande mi o meki en moro duidelijk, meki sma ferstan. Na apuku, hè. Den man lobi gi en pori den. Maar a wan lei. Den man e taki apuku altijd e kisi a slechte naam. Ma na wan lei. Na wan lei. Mi e taki openlijk, a wan lei. Mi e taki puur openlijk, a wan lei. Omdat sanede mi e taki, pardon, openlijk, openlijk. Omdat sanede na apuku disi, Kon mi taki disi, kon mi taki a tra fasi. Konfo no e sribi anga sma, no e du noti anga sma, no e go du lobilobi sani anga sma. Sanede mi e taki dati, omdat san, son leisi den sma, umasma, manengre e dren taki wan frow of wan manengre e kon abi seks anga den. E kon sribi anga den na bedi. Yere meestal san den man e taki taki na vriend fu a sma of a vriendin fu a sma mus bai wan gudu. Of den mus go taki, den go poti wan tangi gi apuku, of den mus du disi, den mus du dati gi apuku. Yu si toch, den man e gi apuku nen. Brada nanga sisa, te yu dren anga wan sma, san e dren wan umasma san e kon sribi anga yu, of e dren wan manengre san e kon sribi anga yu, brada sisa, a sani san a man e sori yu, e tyari yu ini dren, ini a dungru go sori yu, na wan sani san de ini yu, san yu e du, A kan de iniwan sani, un mu ati bun. A kan de iniwan sani na a fasi fa yu e libi. Na a fasi fa yu e libi, a man e tyari yu go sori. Yu aksi mi fa mi e bedoel. Oké. Son konfo no man nanga te yu abi Te yu e hou yu bezig nanga moro wan sma, kon poti en so. Te yu e hou yu bezig nanga moro wan sma, son konfo no man nanga a sani dati. Son konfo no man nanga a sani dati, omdat sanede wan sani de san e fuka of kande tu, son leisi yu e de bezig nanga wan sma san abi hebi. Èn dan a man o sori a tori dati tu. Son leisi a kan sori wan helemaal tra fasi. Ma meeste geval te yu e si yu e sribi anga wan sma, sma e kon meki, kon sribi ini yu bedi èn abi seks anga yu, wan bigi blakaman den sma lobi taki, of wan umasma, Dati na te yu e libi, yu no e libi na fa. Sma o taigi mi taki ya ma, you know, so, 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 disi dati. Ma mensen, a tori san mi e taigi yu dyaso, a no libisma gi mi a tori disi. Na kon fu mi go aksi. Èn a sani disi mi sabi jaren, jaren, omdat sanede mi ben abi wan lo sma aksi mi a dren disi, abra a dren disi. Èn mi go aksi, want mi kon denki taki, hei, sanede wan konfo o go suku abi seks anga wan sma? Sanede? Konfo no de nanga den sani dati. You know, a enigste sani man san e lobi meki a vrijpostigheid disi, na wan bakru san wan sma seni kon gi, of wan famiri sani. Yu ferstan? Dan a man wani du a tori dati nanga en, want a man na vrijpostig. Ma wan konfo no du a sani, yu mus denki bun wan, dati betekent efu wan apuku e du en, toch? Efu wan apuku e du en, dati betekent ala den konfo e du en. Ma soso apuku den man e, ma soso apuku den man e gi a nen. Yu sabi toch? Èn yu musu sabi taki a tori san mi e taki no tru. A no taki apuku e kon sribi nanga yu. Apuku e tyari yu go ini a dungru. A konfo e tyari yu go ini a dungru go si san yu e du. E go sori yu san yu e du, fa yu e libi. Yu sa begrijp san mi e bedoel. Kon mi taki en plain. Mi no hori a baka. Te yu de nanga wan, tu, dri, fo man, wan, tu, dri, fo frow, dan yu mu sabi taki yu o si den sani disi. Wi bun. Winsi yu no e sribi nanga den man, ma yu e hori bezig nanga den man of uma. Want te mi e taki, mi e taki ini a algemeen, mi no e taki gewoon, mi no e teki wan libisma, dan mi e taki a libisma disi. Mi e taki ini a algemeen. Te yu e du den sani disi. Son leisi kande son sma no abi a lasi fu en, ma te yu abi konfo san abi problema nanga a sani dati, yu o si a sani dati. 100% yu o si en. Omdat sanede, disi na den kenmerken fu den konfo san no man nanga a sani dati. Ma a no dati a man e kon sribi nanga yu. Is niet waar, is onmogelijk. A no taki dati yu man of yu frow mus bai wan sani gi. Efu a de so, dan ala sma, ala umasma, ala manengre san yu go sribi, yu go bai wan sani gi den, want a puku disi, a puku. Ei, wakti, mi aksi wan sani. Na a man abi a puku, of na yu abi a puku? Efu a puku wani wan sani, dan na yu mu bai en gi en. A no a man of a uma mu bai en gi yu. Nei. Dan fa a man kan kon taigi yu, a obiaman kon taigi yu taki, ei, yu mu bai wan sani gi a bigi, dan a uma fi yu. Want a puku fi en so, so, so. Maar mi o taigi wan sani, ini na sani fu wi nengre kondresma, a de so taki efu yu de nanga wan uma, Of wan manengre fu, èn efu yu e sribi nanga sma, fu bun ati èn lespeki gi den bigisma fu en, dan a no taki te yu e sribi nanga sma, dan tamara yu mus go bai soso, no. Efu yu anga sma abi wan relasi, wan langa relasi, èn efu wan pikin fadon, dan yu mus sabi, of winsi a pikin no fadon, ma yu mus sabi taki, ei, yu bai wan pangi gi a sma. A no de wan bigi pangi, wan diri pangi, just bai wan pangi, wan pangi taigi a sma, ei, lespeki, saka fasi, you know, disi na mi ati gi, èn disi na fu yu konfo. A no trobi so pangi yu e bai, a no trobi. Yu no abi bai a puku pangi, a no trobi. Iniwan pangi, iniwan sani yu kan bai gi a. San yu ati firi yu e bai gi a sma. Dati na a tradition fu wi Afrika sma. Èn mi sabi den tra geloof abi en tu, abi wan sani san den du, mi no sabi san na en, ma mi sabi wan, den abi wan sani, ma mi no taki en. Maar a no taki je bent verplicht om het te doen. Yu no de verplicht. You know? Dati na a pisi fu na a puku san den man e go taki abra den a puku. Te yu dren, hè, èn Mi no taki abra furu dren, omdat dren lai. Dren de ini millions, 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 millions. Miljoen, miljoen, miljoen. Oké, ala sortu dren de. Ma te yu e go ini a dungru, yu mus let op bun san yu e si ini a dungru. Yu mus let op bun pe yu de, suma yu e si, san yu e si, sortu oso yu e si. Yu mus man herken den presi pe yu e go. Son leisi yu no man herken, ma yu mus opo yu ai bun èn luku bun te yu de ini a dungru. Èn dan te yu wiki, a dren o de right ini yu ede. No go sribi baka, no go fadon sribi. Denki a dren, meki a dren tan ini yu ede. Dan te yu opo mamanten, meki a dren kon baka ini yu ede. Kari en kon baka èn denki en. Èn efu yu no man losi en op, son leisi yu kan losi en op efu yu denki san e psa lontu. San psa ini a verleden of laatst of wat. Èn yu kan kon sabi san na boskopu. Of son leisi yu kan teki wan grasi watra poti nanga wan kandra, yu begi den bigiwan fu meki den krin a dren gi yu moro bun gi, bika yu no man ferstan en. Èn dan te yu go fesi a tafra, dan yu e kari a dren kon baka na ede, dan yu e denki, poti yu ede na wan, dan yu e denki, dan kande a boskopu kon. Ma efu a boskopu no kon, go na wan bigisma èn taki nanga den èn leg den uit a boskopu. A dren, hè, na, mi o luku wan sani ya, bra. A dren na, wan sma aksi mi wan sani, a website fu mi, pe a radiostation de live te beluisteren. Dit, even mensen, mi o kari en kon even. En a website, mi wani make sure dat mi gi a right website gi den sma. Is www.winkipokuradiostream321.com. En mi o type en go even, gi wan paar minuten, dan mi o seni en go even gi a sma, meki a sma sabi a website. Dan a sabi www.winti Even mensen, ja. See. Radio stream. Yep. Mensen, even. 321.com. Ya mensen, mi wani taigi un taki, sorry fu dati, even mi seni wan sani even go gi wan sma. En mi seni en go na a website. Maar dren moeilijk, moeilijk, moeilijk fu, how you call it, fu leg en fu poti en na wan. Want son leisi a de so dati den man no e gi a dren openlijk. Son leisi a kan dati den man kan gi a dren openlijk, ma son leisi a no kan. Son leisi den man e gi wan pisi, pisi, pisi. Son leisi te den man gi wan dren, den man no gi a dren baka. Oké? Den man e tyari yu go baka ini a dren. Omdat zij de, den no lobi gi sani tumsi furu of tumsi wan lo leisi. Meeste geval na wan leisi, efu na wan ernstig sani, dan den man o gi yu a boskopu wan tu leisi, ma anders, son leisi yu mus de gevaarlijk koloku dati den man taki, ei, kon mi gi a boskopu baka, you know. Maar meeste geval a sani dati no e psa, omdat zij de, son leisi den man gi a boskopu krin, en a de na yu fu, pardon, a de na yu fu ferstan a dren. You know, den man no kon langa langa fu kon leg uit a boskopu, omdat zij de, den man gi en fa yu musu mus abi en. Leki fa mi taki, dring de ini ala sortu fasi, toch? Den man e tyari yu go ini a dungru. Den man e opo yu ai. Wan tra dring san mi wani tyari kon gi unu tu san de belangrijk fu sabi, na, kon mi taki a kromanti, hè? A kromanti, efu den man o tyari yu go ini a dungru, dan meeste geval yu o si a man dati. Kromanti yu o si ala sortu fasi. Yu abi sratuwan, yu abi wan san e lei tapu asi, yu abi trawan san de a liba, yu abi a dyaini, yu sabi toch. Èn den man dati, yu kan si a man dati tu leki wan fowru. Èn son leisi a de so tu taki, te mi e taki dring, leki fa mi taki a fesi, a no dring. Den man e tyari yu go ini a dungru go si den. Yu sabi toch, yu e go si, den man e tyari yu go, den man e go opo yu ai. Omdat zij de, den man wani meki yu si èn meki yu sabi san a fasi fa den luku. Omdat zij de, a bun te den man e sori yu den sani disi, omdat zij de, yu sabi na fesi san e psa. San yu mus abi èn san yu mus du. Want sonten, sonten, te den man e sori yu den sani disi, dan sonten, sonten den man kan sori yu son leisi den wiri fu den, èn den krosi, a no son leisi, son meeste geval den man e sori den wiri, den krosi, ala sani san den man wani. Èn dan te den man e du a dati, den man wani meki yusrefi go du den sani yusrefi. Den man no wani meki yu go na wan obiaman. Den man wani yusrefi mus du den sani yusrefi. Daarom son leisi, san mi denki verleden week of even mi taki abra obia, pe obia e sreka densrefi, obiaman na fu den. Dan son leisi na so a den sani disi e psa ini boskopu, ini dring, te den man e tyari yu go dungru, ini a dungru, go sori yu san yu mus du. Wan tra dring tu, san mi wani kon tu taigi unu tu, na wan fu den belangrijk wan tu, san den a man e tyari yu go ini a dungru go si. Na a pawinti. A man dati, te a man e tyari yu go, dan efu a wan kiri sneki, wan kiri fodu toch, dan a man o sori yu taki yu o si wan sneki, èn dan a sneki de gewoon a seisei, don gewoon, a no e beweeg. Oké, èn dan kande ini a sem dring, ini a sem dungru dring, dan yu o si a man, kande yu o si wan manengre. Èn dan a manengre dati kan de son leisi na en kiri a sneki, èn dan yu o si wan famiri, o sori wan famiri, wan omu, wan granpa of san, dan yu kan sabi a sneki san yu si dape, don, no e beweeg, dan a seisei, a na wan kiri wan. Te yu o si a gewoon fodu ini yu dring, kon mi denki even, a fasi fa yu o si a man dati. Moro furu, yu kande no si en. A moro fasi fa yu o si, kande yu o si wan umasma, a weri wan Yapanesi krosi. A weri wan Yapanesi krosi ai. Ini a dungru. A o sori taki wan Yapanesi krosi de. A o sori kande peba. Dati na den kentekenen fu a pawinti. Ma dati a no ala. Un begrijp, dati a no alamala. Yu abi furu sortu kentekenen san yu kan si. San a kan sori. San mi e taigi na gewoon wantu oppervlakkig sani mi e taigi unu tide. Want te den man e tyari yu ini dungru, den man kan sori ala sortu sani. Ala sortu sani den man kan sori yu. You know, den man kan sori kande wan pranasi. Dan ala sortu sani yu kan si ini a pranasi. San mi e gi dya, san mi e gi unu dyaso na gewoon wantu oppervlakte sani san yu kan si te yu e go ini a dungru. Èn omdat zij de, èn un sabi tu, omdat zij de mi e taigi unu den sani disi, fu meki un sabi te un kisi wan boskopu, te un go ini a dungru, kon te un e go ini a dungru go si, te den man opo un ai, èn seni un go ini a dungru, e tyari un go ini a dungru, dan un sabi taki, ei, efu mi si sowan sani, sowan sani, dan na so a de. Wan tra sani san mi wani taigi unu, te wan sani e tyari yu go ini a dungru, dan a man e sori yu moni ini a dungru. Yu no mu teki a sani disi serieus son leisi. Omdat zij de, den dren dati, a dungru dati na wan, fa mi e poti en, na wan, son leisi na wan kori dren, wan kori sani. Mi no sabi suma e du a sani dati, maar fu leisi yu e si dati. Te den e si den sani disi, den man e sori yu dati yu e kisi moni, of yu e kisi, yu e feni sani na strati, ala sortu sani disi. Te yu e si den boskopu disi, efu yu de ai krin, te mi e taki ini a dungru, dan yu mus piki a sani san e tyari yu go sori den sani disi taki yere no. Yu no mus sori mi den sani disi ini dren. Yu mus tyari en kon a krin gi mi. Mi no wani si en ini dren. Yu no mus tyari mi go ini a dungru go si en. Meki mi si en na ini a krin. Meki mi go teki en ini a dren, ini a krin. Èn te yu e si sma e langa yu brumki ini yu anu, of sma wani gi gowtu, taigi den taki bedankt, ma mi no wani en. No teki gowtu, no teki, pardon, pardon, hè. No teki brunki ini dren noiti. A no bun. Na den sani dati na onkoloku. Onkoloku sani, èn na onkoloku o pasa te yu teki den sani disi. No teki den, taigi den yu no wani den. Yu sabi toch? Wan tra dren san mi o gi unu tu, te wi e go ini a dungru son leisi, wi e si sneki. A sneki tori, te yu e si wan sneki wani kon èn suku fu beti ini wan dren, ini a dungru, moro furu a abi te maken nanga trobi. A sneki san wani beti abi meeste geval anga trobi. Efu a sneki beti, dan yu mu sabi, èn efu yu si moro dan wan sneki, dan yu mu sabi taki wan bigi, bigi trobi o psa. Toch? Wan bigi trobi o psa, of son leisi a kan de na a kiri p'pa fodu, a kiri sneki, a kiri fodu. Ma son leisi efu yu go ini a dungru dan yu si wan sneki wan beti. Ma yu feti, yu fon a sneki, yu kapu a sneki of yu du wan sani, yu fon en, a no beti. Dati betekent wan trobi o psa èn yu o wini a feti. Solanga a sneki no beti, yu kan sabi a trobi san o psa, o de wan pikin trobi èn yu o wini a feti disi. Dati na wan fu den. A trawan, efu a sneki beti, efu a sneki e suku beti èn yu e lon, yu e lon, yu e lon, dan yu mus sabi taki wan probleem de. A kan de a kiri fu leki fa mi taki a fesi, of a de wan probleem de na, pardon, de na bere of de nanga yu of wan sma meki trobi anga yu, of yu o go meki trobi anga wan sma. A kan de ala tu fasi. Dati na a pisi fu a sneki ini san e kon ini yu, san e tyari yu go ini a dungru go si san den sani disi. Dati na san mi abi ini a dren pisi, ini a dungru, te den man e tyari yu go ini a dungru. Mi no sabi efu wan sani fu aksi mi fu a dati, ma dati na so fara mi sabi. Mi ben wani taki even tu abra watra, hè, seti watra. Èn a abi ook te maken nanga tyari go ini a dungru. Son leisi yu kan si taki a man san wani wasi wan watra, hè, a wani wasi a konfo, o sori yu ini a dungru tu taki luku, mi wani wan watra, mi wani wasi. Of yu kan dren tu, meeste geval te yu si son leisi, kon mi poti en so, even, hè, mensen. Te yu si taki yu e dren tu taki yu oso doti, hè. Dati na wan fu den kenmerken taki te yu skin doti, yu e si oso fu yu doti, of dan yu e si wan sma e kon e krin a oso fu yu. A kan de wan umasma, a kan de wan manengre, e kon e krin a oso fu yu, e krin ala presi, e wasi ala oso. Dati betekent yu mus abi, yu mus wasi yu skin, yu skin doti, yu skin hebi. Yu skin hebi, èn a heri oso kande fu yu doti of son leisi wan sani de ini a oso san, wan sani kon ini a oso kande èn a mus krin. Dan meeste geval, yu e raadpleeg wan obiaman of suma of wan bigisma aksi den san yu mus du. Want so, so, so yu si. A kan de wan heri tra sortu sani tu. Disi na wantu kenmerken te wan konfo wani wasi. Yu kan si en tu ini a dungru taki a man e kon, a man e sori wantu wiri. You know, a e sori wan prapi, dan wiri of watra de ini en. Dan yu mus sabi, en meestal fa a o sori den wiri precies, dan yu mus onthoud den wiri. En dan yu e go èn piki den wiri, èn meki watra, èn du san yu mus du. Efu yu no sabi, aksi wan sma san yu kan leg en a dren, dan kande a sma abi wan pikin kennis. Want a no de so dati yu kan lon, yu mus lon ala tu pati go na wan bonuman, want efu yu go lon ala leisi tu pati drai go na wan bonuman, dan yu o pai wan lo moni ala leisi yu e go na den man disi. Maar leki fa mi taki, efu yu si den sani disi ini a dungru, taki nanga wan sma, want luku mi o taigi wan sani, hè. Wan lo sma de san sabi, abi sabi, a no abi sabi, ma sabi wantu pikinpikin sani, èn kan taigi taki, ei, luku, yu kan go na so wan sma, a sma disi bun. Leki fa mi de ya, mi no e taigi sma fu go na wan sma, omdat zij de, na wan bigi, omdat zij de, mi no sabi obiaman na Sranan, na ini Nederland. Èn mi kan taki, ei, go na a sma dati, 100% a man disi bun, èn a man disi no e aksi moni. Mi no sabi no wan sma fu e du a sani dati. Omdat a wan moeilijk sani. Omdat zij de, tide van de dag, a sani na wan commercial sani, na wan moni sani, leki fa mi taki eerder van tevoren. Maar a wan moeilijk sani. En son leisi a de so tu taki, obiaman, ini a begin den man e wroko bun, maar dan later, dan den man e fadon srafsrafi, omdat zij de, den man fuka densrefi. Maar mi e go baka tapu a watra sani. Watra, mi o taigi un eerlijk, fu meki wan watra, a no wan moeilijk sani. Solanga yu kan piki wantu dri wiri, aneisi wiri, ala sortu wiri. You know, mi no kan kari nen omdat mi no sabi wiri. Mi sabi aneisi wiri, mi sabi yara kopi, san mi sabi, a kromanti wiri, anga wantu trawan, mi no sabi alamala. Èn efu yu wani wasi, toch, un mu leri wan sani. Efu yu skin hebi, toch, mi o leri un sani, ma mi o gi un wan pin nomo san un kan du. Wan sani. Mi e koti mi mofo, ma wan sani mi o taigi unu. Mi o gi unu a disi. Ma meestal, yere no, mi no gi en tapu a radiostation. Efu un wani sabi efu yu skin hebi, bel mi, dan mi o taigi yu precies san yu mus du. Efu yu de na Nederland, efu yu de na Sranan, bel mi tapu Facebook, dan mi o taigi yu precies san yu kan du fu lusu a hebi. Fu lusu a hebi skin. Omdat zij de, mi no e leri sma wiri, wasi sani. Mi no e leri sma. Mi leg sma uit sani fu meki den ferstan sani, maar omdat zij de, efu mi kon taigi, du wan sani door a radiostation, en dan wan tra sma kon taki, ei, a sani san a man taigi no bun. Omdat zij de, ini wan obia, obia, Ini konfo a konfo, ini tyiman a tyiman, ini kabra na kabra, ini profe a profe, ini wan e wroko na den fasi. Èn ala sma abi en sani, èn sowan fu den leri sani, ma mi no e leri. Mi no abi leri fanowdu. Mi na obia fu mi e leri mi ala sani san mi abi fu sabi. San mi wani taki, Den dren san mi tyari kon gi unu, na pisi nomo, kande na wan pikin pitoko, pikinso pikinso mi taigi unu. Maar dren, yu no go ini a dungru, yu kan si furu te den man e tyari yu go. A kan de bun, a kan de ogri. Son leisi te den man e tyari yu ini dungru go sori sani, bun nanga ogri, èn ogri moro e teki over. Efu sani de ini a famiri fu yu, of efu wan sma seni wan sani kon gi yu, o si wan sani de nanga yu, solanga, kon mi taki solanga yu a nengre kondre, a no trobi suma na yu. Iniwan sma e go ini a dungru. Iniwan libisma e go ini dungru. Den man e taki nightmare, den man e taki, mi no sabi fa den man e kari en. Ma iniwan sma e go ini a dungru. Den go. Gewoon so yu no man go, solanga obia no daai koko, yu no man go. Maar te yu e sribi, den man e tyari yu go ini a dungru go si san yu abi fu si. Den man e tyari yu go si ala sani. Want efu yu mus go ini a dungru go si ala sani, mensen, mi o taigi yu wan sani, yu o si sani san yusrefi o skreki èn yu o frede. Te yu mopo uit a dungru. Yu o aksi yusrefi, wow, na someni sani de san mi no man si gewoon nanga mi ai. Want leki fa mi sidon dyaso. Kande un no sabi, kande yu a dri fo kon fu snapu a mi sei, dan a lontu mi, trawan sidon kande de dape, e luku mi, san mi e taki now de. Of kande yu a tra sani e luku mi. Ma fa mi de, mi no man si den anga mi ai gewoon. Na a bigisma fu mi mus kon a mi koko fu sori mi, dan luku so wan sani de dape. San mi e taigi unu na san san mi si, èn san bigisma sori mi, san mi si, gewoon anga gewoon ai mi no man si. Èn na bigi wondru san wan obia kan du. Daarom mi o taigi unu so dya uit, un no meki spotu nanga konfo. Un no mus hati un ede san sma e taigi unu abra konfo. Un mus sabi, yu na konfo, konfo na yu. Omdat zij de, den man e libi nanga yu. Eenmaal 24 uur. Den man e libi yu sei srefsrefi. Den man, ala presi pe yu e waka go, den man de dape. Son leisi a kan de so, yu no abi go ini a dungru, den man no abi tyari yu go ini a dungru, kande yu e waka, of kande yu de na oso, èn yu mus go na wan presi, dan plotseling yu e yere wan sten taigi yu taki no go. Èn wan lo sma no kan taigi mi den no yere a sani dati. Yu de taki skin firi. Yu skin e piki taki, ga niet, blijf thuis. Ma efu yu wani, yu kan go nanga tra, yu sabi son libisma tranga yesi. Den o opo go gewoon, èn den o feni taki mi o go. Te den go, san miti den. Dan den o taigi taki, ai yongu, mi skin ben piki mi. Wan sani taigi mi taki mi no go, ma mi go. Dati na a openbaar. A no a dungru yu e go. Na openbaar e kon na yu, e taigi yu taki, yu konfo e kon na yu, e taigi taki no go dape. Of te yu de sonten, sonten yu de, yu wani de nanga wan manengre of wani de nanga wan uma, wan sani e kon taigi yu taki no de nanga a man disi. No de nanga a uma disi. Ma tranga yesi fu yu, yu o go du. Dan san e kon sa, soso problem. Of yu e go du a sani, yu e go èn de nanga a man, bam bam, yu e go fende uit, a man na wan furuman, of a man na wan vrouwmolester, of a man e fon frow, of a man e du ala sortu sani, of a man e kroi yu, of ala bij nonsens reis san e psa. Ma dan yusrefi poti yusrefi ini a wroko, ini a sani disi. Dati na a openbaar. Tegen a dungru, go ini a dungru. Wan trawan de tu, san, kon mi denki even. Wan trawan de, ma mi no man kisi en ete. Fu wan trawan de, a wan disi de taki wan sma e kon bari yu fu wan sani san yu wani du of yu wani go du. Of a si wan tori san wan trawan du nanga yu, Dan a e taigi yu taki luku, wan mati of wan tante of wan neef of wan omu of yu mma e kon taigi, no go de nanga a man dati, no go de nanga a uma disi, of no bai a sani dati, no du a sani disi. Dati na openbaar tu den e kari dati tu. Ma efu yu go du toch, sani e miti yu. Kande yusrefi no si a sani, ma wan trawan e si en, dan a o kon taigi yu. Dati na openbare wan tu. Yu abi wan lo fasi fa konfo kan tyari boskopu kon gi yu. A no idrewan, a no wan tyari yu go ini a dungru. Ala sortu fasi de. Ma yu mu sabi fa yu e du anga den, anga den boskopu. Èn fu waka a fasi san yu mu waka, yu mu sabi leki libisama, yu musu lobi yusrefi èn bribi ini yu. Bribi ini yu betekent bribi ini den konfo fu yu. Te yu e bribi ini den konfo fu yu, dan yu kan sabi ala sani o go bun. Ma yu sabi wi libisama, un tranga yesi, misrefi, mi no o lei. Un tranga yesi èn son leisi a mus de a fa den taki en. A wan sani mus sa dan yu o bribi tranga èn dan yu ai o opo. Te mi e taki yu ai opo, yu ai opo kaba, ma yu ai opo moro. Èn yu o kon koni moro te wan sani psa nanga yu. Èn a sani dati na libisama srefi abi a sani dati. Omdat zij de, te konfo e wasi, e taigi sani, of yu go ini a dungru, yu musu altijd musu luku bun èn poti ai bun, èn arki bun, èn sorgu taki yu lusu a boskopu san den man gi yu. Omdat zij de, efu yu no arki bun èn no poti yu yesi arki, dan a de so taki yu o lon ini wan problem san yu no ben kan lon go ini, want yu kisi a boskopu, maar toch yu no go du san yu musu du, èn yu no arki a boskopu, èn yu no lusu a boskopu goed uit. Maar son leisi efu yu no man lusu en, go na wan sma, aksi a sma taki luku mi kisi so wan boskopu, so wan boskopu, èn so, so, so. Dan den o lusu en gi yu efu den sma abi a sabi, want luku, boskopu A no ala sma abi a gave, a obia fu lusu a boskopu na fasi. Omdati boskopu de son leisi ingewikkeld, fromu. Omdati son leisi den man wani si Pardon. Den man wani si fa yu e denki. Den man wani si taki, ei, a man disi e denki na fasi, of a man disi, of a uma disi, sabi san e psa nanga en. Sabi san de nanga en. Sabi dati mi de nanga en. Want moro furu sma no sabi taki, Ei, a aisa e bari na mi tapu. A apuku e de na, a apuku e bari na mi tapu. Wan kromanti e bari na mi. Ini wan konfo, son sma no sabi. Son sma e go a prei, hè. Mi e go baka tapu wan heri tra sani baka, un no neem mi kwalijk, omdat mi kba bijna anga, mi puku taki mi kba anga dring, anga go ini a dungru. Son sma e go na presi, hè, dan sani e bari na den tapu. Konfo e bari na den tapu, tyiman e bari na den tapu, yorka e bari na den tapu. Ma den no sabi. Den go na prei, sani e bari na den tapu, den go sidon, den kisi densrefi baka, den go na oso. Den no e go onderzoek taki, ei, san bari na mi tapu? Of den no e go aksi densrefi taki, suma bari na mi tapu, suma na yu? Kon taki nanga mi. Dati na den sani san yu mus du te wan sani bari yu tapu. Go na oso, efu yu go na wan prei a sani bari yu tapu, go na oso, teki wan grasi, teki wan grasi watra. Begi, aksi a sani san bari yu tapu, sani. Dan yu o kisi boskopu. Son leisi yu no kisi en. Yu no denki te yu du wan begi tide, baka tamara, of baka a sem neti of san. Son leisi a kan. Yu kisi a boskopu direct, ma son leisi yu mus wakti wan pisi fosi den man kon baka taigi yu suma na den. Daarom a de belangrijk fu fu lobi yusrefi èn bribi na yusrefi. Èn disi te yu go ini a dungru, meki zeker dati yu e luku a dren, yu opo yu ai te yu ini a dungru, luku ala san om yu. Yu sabi toch, ala sani yu luku a lontu, luku a lontu. Luku san, efu yu si wan manengre, luku san a weri. Luku san de na en anu, luku san de na en neki. Luku sortu krosi a weri. Pe a de, pe a e snapu. Wan uma a no trobi, luku. Iniwan sani te yu go ini a dungru. Ya mensen, mensen, a de wan yuru, a san wan yuru dati un taki, mi ben abi abra dren èn efu mi sa program, un kan go na YouTube go si a program. Mi hoop a de tapu YouTube, omdat zij de, mi no e si en dyaso tapu mi scherm. Maar mi e si dati mi e broadcast live, maar mi no sabi san psa, maar mi o check en later. Maar mi wani taigi un grantangi, un alamala san arki èn den wan san seni comment. Mi taigi un grantangi fu dati. Èn efu wan sani de san un wani taki nanga mi in privé, un kan bel mi tapu sms of WhatsApp. Voeg mi toe tapu yu WhatsApp, dan yu kan bel mi èn dan mi kan taki nanga yu privé. Èn leki fa mi ben taigi un taki, efu yu skin hebi, yu skin firi hebi, bel mi, mi kan taigi yu san yu kan du. Omdat zij de door a radio broadcaster, mi no e du den sani eti, mi no e taigi sma san den mus du. Omdat zij de, iniwan sma abi en eigi fasi, en skin de helemaal anders. Kande yu skin hebi, ma kande wan tra sani psa nanga yu, dan nanga yu, dan mi no kan du ala dati, mi no kan taigi yu go du dati. Omdat zij de, Dan leki te yu e go na wan verkeerd bonuman, a man e wasi yu sani verkeerd. A so mi no wani gi wan sani fu meki yu go wasi yu sani verkeerd. Tenzij dati mi no sabi san precies san ede yu skin hebi. En dati na a moro belangrijk, want yu skin kan hebi ala sortu fasi, ala sortu sani kan de meki yu skin hebi. Ya mensen, mi wani bari un alamala wan bigi odi, mi wani taigi den bigisma san e meki mi taki ala sani, èn a tata mi wani taigi en grantangi di a gi mi a krakti, a koni, a koloku, a gesontu, èn tyari ala den sani san mi taki tide kon na doro. Èn mi wani bari un alamala pe un de, Holland, Sranan, Fransei, ala sei pe un de tapu a grontapu, mi wani bari un alamala wan bigi odi, èn lobi, èn un hori a program. Un hori, mi no taki a program, un hori a konfo sani tranga tranga, èn un no meki sma taigi un law, èn un tan bribi tapu na konfo sani, bika na wi sani, a no wan sma sani, na wi abi en, na wi blaka buba, ma no unu blaka buba e bribi ini a geestelijke wereld. Wan ala sma tapu a grontapu e bribi na geestelijke wereld, ma no furu fu den. Ma wi blaka buba, wi abi bijna, kon mi poti ten 60% e bribi ini a geestelijke wereld tapu a grontapu disi. Èn un mus tan hori, a no mus tron 100%, omdat sei de, na wi sani. Na wi sani, a no wan sma sani. Daarom a program fu mi na a konfo na wi sani. Mensen, mi wani bari un alamala wan bigi odi. Grantangi fu alamala èn odi, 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 odi.